Om Swastiastu. Inggih, alit-alit sareng sami, punapi gatranyane, dumugi makasami ngamolihang karahayuan taler karahajengan. Alit-alit sareng sami, naenin nyingakin beburon puniki? Anak-anak, pernahkah kalian melihat binatang ini? Inggih. Beburon puniki mawasta kedis. Kedis. Jadi, dalam bahasa Bali, binatang ini disebut dengan kedis. Apakah kalian tahu apa sih bahasa halus kedis? Inggih, alit-alit sareng sami, basa Bali alus kedis mawasta paksi. Jadi, basa alus kedis adalah paksi. Nah, anak-anak, di video ini akan diberikan beberapa contoh bahasa alus binatang dalam bahasa Bali. Napi manten imbanyane? Apa saja contohnya? Durus piarsayang video puniki. Kuluk, basa alusne asu. Bé, basa alusne ulat utawi mina. Kedis, basa alusne paksi. Sampi, basa alusne banteng. Lipi, basa alusne ula. Siap, basa alusne ayam. Celeng, basa alusne bawi. Balang, basa alusne walang. Katak, basa alusne manduka. Yuyu, basa alusne rakata. Inggih, alit-alit sareng sami, punapi iwau? Sampun uning basa alus beburon ring basa Bali? Bagaimana anak-anak? Tadi sudah mendengar dan membaca bahasa alus binatang dalam bahasa Bali. Coba ditebakin dulu. Napi basa alus beburon punika? Artinya, apakah bahasa alus binatang itu? Ya, benar. Nika mawasta bawi. Babi. Nah, bahasa halusnya bawi. Inggih, alit-alit sareng sami. Wantah asapunika sane wenten ring video titiange. Sane mangkin puputang titiang antuk ngucapang Klungkung Semarapura, Kintamani ada di Bangli. Kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura, ngiring lestariang basa Bali. Om Santi, Santi, Santi.